Mwasa sinifuna mamuna wa shimizi, mwafuna mamuna wada zintengila kunyanja, zinipilisa malodu, labu ino wabu ino. Mwasa tubilanga ndila kulomwe, uzili chenesa, kusaluni uzindipilisa. Nga kalwebe gai moro, zi sisa kupanga taksi gali moro. Magai moro wagu, sama ndi sangalasa. Mwafuna zikuwela mondeka. That's all? You're welcome. Bem, eu não sou uma casa de zona que eu não sou uma família. Oh? Eu não sou uma família, eu não sou uma família. Ai! Em casa eu não sou uma família. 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 I'm going to go to the house. Wamaliza. Nikoneka ngatojo sasizi ne. Eh? Nikoneka ngatomera mpala. Nikoneka ngatovala jombo ne. Majombo amavandi masikayo amve. Ukampeze kazo dazi kufala majombo. Za chambe. Vula gala tundi mene lolo. Amafuna kuti wewe dzipanga zimina makonda. Kwa mama like sayi weo, asama pange uo vali. Nende nkazu wama filmu washo unusoko wa jandama ndisangalata abeku. Nende ndezee teto ni kazu wangazone kajonchi jayo.